Kesodet Songsar Ingti kerap kachohang. World Indigenous Day talon pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. West Karbi Anglong arlo Chinthong Teron amekar Songsar Ingti ke kesolo. Non amat se kachelang ponji aphan tangka kadure thekte. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Taro pen kerap kepajir ponji aphan kesodet Songsar Ingti asarpi Kave Teronpi pen choningri pon. Vothatlangso pen Birta Live pherangke Rajiv Hanse report. Neli men Kave Kropi. Ke Chinthong Teron arong. Dak ha? Hala constituency bai kopine apuri ke? Ande nonde? Doramla. Doramla de. Tangte non lapu ke nangli abangke kosonlo chepho ke? Neli solo. Nangli solo. Neli sopo dak vamlo lapu. Alangli keso ko-an ajir dinglo ne? Ningkan kethom anlo penang an keplenglo. Tangte laso angbong abangke nanglitum konatsi ka keso kachelang dam keponlo ne? Roja kang si ponbom. Ai kampur ta cheponlo memedetlo. Ahokpet hala keso abangke kopi akeso lo anta? Narbohor akeso pu. Laso along pen keso kacheparjan pon dopik. Aphu ta so raji. An pente abang ta chuning aningkan abangke komatsi ai kelong asonsi aphu aphang vangthrok. Raji prekdak an. Laso keso pensi cheparjan aret. Tangte laso aphrang nanglitum konane heloving de mate mesen a-hospital along ason nanglitum kachelang dam dolo ma la? Heloving kelang dam. EMC pulo ne pine Guwahati he. Hadak ta chelang damlo. Asapso mechot sing ke chekhai voiphit. Amat non Neli so aphan si kechelang thekthedet ke kedukdet ajoine lo. Chainong ave, chelong ave, longle phelang ave. Bari an ta chejorlaplo kove rong rong ni ta. Lasi chepamethekdetlo. Non alangli amen chotaramdetlo Prabhat EM aphan sita mate keso kelang nang kerap nangji aphan alanglitum nangbor-ipi tha. Lasi neli lapu-an si nangchoningri cholo. Alangli pu Tuli Ronghang sir ta keso along nangcherapdun pivek tha, nangpamepi tha, nelitum kedukdet ajoine pensi chelang thekdetlo. Longle phelang chepadam-et ta chopame thekthedetlo. Jat pen sita nangbor-ipi ra nangpamepi tha. Denrong Virvar Men Terang arong along World Indigenous Day patumi talon pon. Yusuf Meher Ali Center Manager Guru Saran Singh, Project Manager Rustom Ronghang, YMC Chokomar Sontika Teronpi atum chetongdun. Vothung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Sonni patidet nang pusi itum dak pilo. Oh, ke lasi alam abang ke kopi pusi financial literacy ke padu nangkok abang lalo. Itum TDF pura dak body project dobom. Body project dobom pen abang ke lalo. Itum every farmers, itum dak non 2 years, 5 years kisi itum keklemji. Ladak 5 years angbong ke 500 farmers aphan. Ilitum ke anuttin farmers aphan si 1 acre along le along 45 lychee, lapente 20 lemons, lapente areca nut, sorry, mango abang he. Mate tharve ta rong ingkoi, lata pipon so ko inut farmer along pipon bomlo. La pining abang ke 230, mate pharo hini ra thomkep farmers aphan si pipajir bomlo. Lapen next year target abang ako dudu bo 500 an paleji aphan. Lasi halaso athengpi arong ke 5 years aphi mate ningkan pho aphi lo pute athe kecholongpo mate kejor longpo. La every farmers aphan jo ta la kipi pen mo mature lo pulo tangte at least 1 lakh abang ke income dopo. 1 lakh jongsi income lo pulo tangte latum aphan jor lo pulo tangte laso tangka longlo pulo tangte pisi aki a-use pavang nangpo. Itum ke monit atum ke mostly ke itum ke inglong aso akhei atum ke pini poisa chopo pini si laso thang maintenance avepin pen itum matha thepin pen pini si khoros det ason dokok. Is bang ason itum ta charlidun nang, 10 toka jongsi komailo pulo tangte kono 5 toka chonang, 5 toka abang ke binang lason dak thaksi. lason kosonsi kebipo ma, kebi thekpo ma. Lapente koso kopisi ladak abang government pen kopi a-scheme si kevan ma. Jeneba insurance punoi, kopi punoi la mane, kejoma dun thek mane mo kosonsi deposit pen, laso tangka deposit pen asomar aphan kosonsi education kepi thekji ma. Bangtum ke pudam pulo tangte insurance pusitame ba insurance kalite sitame fixed deposit scheme pusitame alang kali jen thek. Bonta itum inglong aso akhei atum ke kompik lang. Orunodoi scheme pusitame van pu aphi sitame ulai po ikdet lasonsi lo. Pini jongsi 1200 longlo pute so chiklo, so 1200 apot ke ulai po ikdet lason athak si do. Pini birta abangke labangsi kangton pon iklo, lang bom tha Birta Live.